Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki paimeng sura-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamare pada engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nalang adisi-dising ajjappa-jappang sura-sureng. Nengka manekki sita paimeng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to wallupai untuk sining sessureng iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sura-sureng. Mamare Lisa Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan buat pendatang baru e yang baru bergabung ku Lisa Ridwan Channel 65, aja to tallupai sessureng subscribe Lisa Ridwan Channel. Mamare Lisa Ridwan Channel bisa maju ke depannya dan tambah jaya ke depannya. Dan buat para donatur yang sudah berdonatur di Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Mamare malebbi-lebbi dalle tanah laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki paimeng massumbang atau mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sessurekku iya ele tama ku donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoling nomor rekeningna sessureng atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi untuk sessurekku iya pura massumbang atau mabbere ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Na mamare malebbi-lebbi dalle ta sessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki paimeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku iya sisessureng elo walake, nasaba engka maneng parelluna sessuretta, iyanaritu baca-baca nakuloki manguju lo majjama atau mappanguju lo majjama sessureng kantoro ge. Ya sessureng mappangujuki anu lo yonro mendaftar sessureng. Tata carana sessureng, tatarek nappasetta kitellu sessureng. Pura tatarek sessureng kitellu nappasetta, nappa tabaca sessureng, tega maraja nappasetta sessureng, iyaro tapajokka. Tabacani sessureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad ri tubukku, Ahmad makkitubu, tubu nyawaku makkinyawang, namanyameng nyawana sibawakku napunggawaku, nyamekku naita, namanyameng maneng lao ria barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng baca-bacana mamuare mabbarakka sessureng, nasaba namuni tu cedde sessureng mabbarakka mui, nasaba pole teppe tamassimata jaru lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nengka najajiki tale baca-baca sessureng. Nasaba pole kutomi tu teppetta nengka najaji sessureng. Saya selaku admin juga minta maaf sebesar-besarnya sessureng, nakku engka ada tappasala, tappalesse sessureng, addampe-dampeki sebagai manusia biasa. Tentunya kami tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan tentunya saya selaku admin juga minta maaf dan bila mana ada salah-salah kata sessureng. Dan sebagai ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.